Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче черетлӗ премьера. Паян кунта Фанвизинӑн «Недоросль» спектакльне кӑларчӗҫ. Ҫӗнӗ ӗҫе шкул ачисемпе студентсем валли хатӗрленӗ. Влаҫа юратакан Простакова госпожа хӑйӗн ывӑлне Митрофанушкӑна пурнӑҫӑн мӗнпур йывӑрлӑхӗнчен хӑтарма хатӗр. Унӑн ывӑлӗн тутӑ та сывӑ пулмалла, яланах типтерлӗ те ӑшӑ тумланмалла. Митрофанушка валли чи лайӑх вӗрентекенсене чӗнеҫҫӗ. Анчах та тӑрлавсӑр каччӑ вӗренессишӗн чунмасть. Вӑл часрах авланас шухӑшлӑ. Юратнӑ амӑшӗ ӑна ку ӗҫре те пулӑшма хатӗр. Ку япала вӑл кирлӗ, ҫав тери кирлӗ паянхи шкул ачисене. Вӑл шкул ачисене кӑна мар, вӑл ашшӗ-амӑшӗсене те кирлӗ. Вӗсен те курас пулать ун пек япалана. Но ну мӗнле лартатӑн, мӗнле лартатӑн, мӗнле вулатӑн, кашни япалана ӗнтӗ, кашни ӗҫе ҫӗнӗрен куҫпала ӗнтӗ, ҫӗнӗрен паянхи саманапа ҫыхӑнтарса ӑна тупсассӑн, ҫул-йӗрне тупсассӑн, сӑнарне тупсассӑн, вӑл тӗлӗнмелле хитре, илемлӗ янраса каять иккен. Недоросль хайлава шкул программине кӗртнӗрен унӑн сюжетне кашниех пӗлет. Анчах паян вӑл нихҫанхинчен ҫивӗч пек туйӑнать. Нумайӑшӗ хӑй вырӑнӗшӗн ҫеҫ хыпса ҫунать. Ҫакӑншӑн ҫынсене ним мар улталать. Денис Фанвизин драматург хӑйӗн пьесинче ҫын аллипе кӑвар туртакансене питленӗ те. Спектакль ҫитӗнекен ӑрӑва вӗренесси тӗп вырӑнта пулмаллине, ҫемьери ырӑ кӑмӑллӑ хутшӑнусем пурнӑҫра чи хакли пулнине вӗрентет. Комеди премьерине Ҫамрӑксен театрӗн пӗчӗк залӗнче чӳкӗн 24-мӗшӗнче 14 сехетре ҫитсе хаклама пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.